asa marieta gonkoro ku Daniel Michira igondo yomo bwabaraye benyagitari itu ya Nyancho Mission Hospital igo twanyora liru bari koru Nairobi as a headquarters igo tebanga bari bonse bagotumia SHA that the services chigotumeka as a SHA ase nyagitari itu ya Nyanchwa jikore meremo asa matukari batebete lakini rende bari bagotumia chini insurance chinde abandi bagotubwa chini insurance chinde chitandisha konyora bari huduma ase nyagitari yaito bari mogo chinya gitari nchu nyagitari tesiekiri egento gesiekire ne insurance yekoro kusha nero yoke siekire lakini abandi bonse bimokonyora bari services no bari chi ward bari bagocha outpatient nkonyora bari those services so ndo twara bwoba nende abandi babarayi baito bagendete goshiriki aso gukora umuchando osha ande twegendere nga kwerora so bwangu